Helo 'na, dydd Gŵyl Dewi hapus i chi ble bynnag yn y byd i chi. Dwi lawr yn Abergwaun ar hyn o bryd, sef yr ardal lle ges i fy magu. Dwi wedi bod lawr yn Sir Benfro eleni yn cymeryd rhan yn parêd Dydd Gŵyl Dewi Sir Benfro. Ac am y tro cyntaf erioed, mae baner Sir Benfro wedi cael ei gorymdeithio o gwmpas y strydoedd, ac oedd 'na gannoedd o blant yna yn, yn cefnogi ni ac yn cymeryd rhan ac yn cael lot o sbort. Cafodd y faner ei chreu neu ei chynllunio gen Audrey Walker a Geirian Short ac fe wnaethon ni drafod y syniadau oedd gyda fi ac fe gafodd y faner ei chreu a mae hi nawr yn yr Eglwys Gadeiriol yn Nhŷ Ddewi am uh, yn barhaol. Ac eleni gafodd ei, uh, hi ei defnyddio ac oedd pawb wedi mopio arni hi. Eleni hefyd, fe gafodd yr anthem Dydd Gŵyl Dewi, Cenwch y Clychau i Dewi, sef geiriau fi a'r cerddoriaeth gan Heulwen Tomos, gafodd honna i lawnsio ac fe allwch chi brynu fe. Mae'r grŵp Mantra yn defnyddio'r gân yma ac yn canu hi yn wych. Nawr te, gadewch i fi ddangos tamed bach o Sir Benfro ac o Cwm Abergwaun i chi, fel bod chi'n gallu gweld Y cennin Pedr yn ysblennydd yma. Lle bynnag i chi yn y byd, dyma yn symbol ni, ac yn y pellter fe allwch chi weld Abergwaun a Harbwr Wdig, ac wedyn dyma chi Cwm Abergwaun. Felly, yr unig beth allai'n weud wrthoch chi yw dymuniadau gorau am eich dathliadau Dydd Gŵyl Dewi. Mae yna lot o bobl yn cael nhw ar y penwythnos, er enghraifft mae parêd Aberystwyth yn digwydd ar y penwythnos a mae'n neis i weld bod y dathliadau yn ymestyn yn bellach na'r diwrnod ei hunan. Felly, dydd gwyl hapus i chi, ble bynnag i chi yn y byd, cofiwch, cenwch y clychau i Dewi.